Hallelujah. Hallelujah. ḷalem jebta. Bar itok wōt ilo eoon in kakememej kein an Anij ñan armej in Israel ilo tōre ko me Moses ear karitok er. Ej ba, kwōn keememej raan in Jabōt bwe kwōn kōkwōjarjar e, āinwōt Jeova aṃ Anij ear jiroñ eok. Iuṃwin jiljino raan kwōn jerbal im kōṃanṃan jerbal ko otemjej aṃ. A raan eo kein kajiljilimjuon, juon Jabōt ñan Jeova aṃ Anij, ilo raan eo kwōn jab jerbal ñan jidik. Jab kwe, jab nejiṃ ṃaan, jab nejiṃ kōrā, jab kōrā jeraṃ ṃaan, jab kōrā jeraṃ kōrā, jab ox eo aṃ, jab donkey eo aṃ, jab jabdewōt aṃ kidu, jabdewōt aṃ kidu, jab aṃ ruwamāejet eo ej ilo kōjām ko aṃ, bwe kōrā jeraṃ ṃaan im kōrā ren kakkije āinwōt bōkbōk. Ewōr ke leḷọk ijin kabbokbok? Lale bwe iọkwe in an Anij ñan kōj. Hallelujah. An kōjeraaṃṃan kōjro. Letok aolep men otemjej bwe kōjro en mour im jeraaṃṃan. Letok jiljino raan bwe kōjro en mour ilowaan im jeraaṃṃan ñan men kein Anij ear ke. Letok likūt juon raan bwe kōjro en kabuñ. Ej rainin. Hallelujah. Bar kabbokbok Jisōs ilo. Hallelujah. Eṃṃan Jetōb ilo jibboñōn in rainin. Music. Bar letok juon ad wōj ad kautiej Anij ilo jibboñōn in rainin. Baibōḷ eḷap jiroñ tok ke ej ba, jen tak naḷ ñan tulọk an, an Jeova. Amen. Kōjro jab ñate Anij. Juon wōt raan kōjro naḷ ro kautiej Anij. Jiljino raan ñan men in jeraaṃṃan ko Anij ear kōjeraaṃṃan. Eṃṃanḷọk wōt, eṃṃan Jetōb ilo jibboñōn in rainin. Kōpooj eok ñan naan eo. Bwe ñan Anij ilo jibboñōn in rainin. Jab kōpeḷḷọk. Inaaj ṃōk riiti juon bar eoon in bar kakajoor ñan armej ro an Anij ilo Luk 10 im 19. Luk 10. Ilo an music, jet wōt melody kaṇ im eṃṃan, ilo Jetōb in eṃṃan. Ejjañin wōt ainikien ke ej ba. Kaṃṃoolol Irooj kōn rainin. Ilo iaan lewōj ñan koṃ, kajoor bwe koṃwin juur ioon jedpaned ko im meddiepel ko. Im ioon kajoor otemjej an eo ri kōjdat. Im ejjeḷọk men eo enaaj kọkkure koṃ. Amen. Amen. Hallelujah. Tōmak Anij. Kautiej Anij. Ilo arro pokake, kōjro juon armej eo ekajoor. Iien otemjej Anij ej pād ippārro, kakajoor. Jipañ kōjro. Ekwe? Jen, juon alen nabōr. Ilo ad ito ñan jea, ñan jea. emaroñ jouj im jijet. Aolep aikuj ko ad raar etal wōt ilo nōbar eo ad ilo jibboñōn rainin. Amen. Ilo ad tōmak Anij, ilo ad lōke Anij, ke Anij ej jab jejjeḷọk jān kōj. Ej ba inaaj pād ippemi iien otemjej, raan otemjej, im ñan indeeo. Hallelujah. Ilo Pilippai 4 ej bar kōnono. Ṃōn kein riiti. 6 eoon. Koṃwin jab inepata kōn jabdewōt, a ilo men otemjej kōn jar im akweḷap kab kaṃṃoolol, kajjitōk ko ami ren waḷọk ñan Anij. Ijeḷā ke ilo arro mour, ke rej jab mour ñan kōjro make, āinwōt an Baibōḷ ba. Jej mour ñan Anij eo me ear kōṃanṃan kōj. Im elōñ aikuj im kōṇaan ko ad, āinwōt aō ba ke kōj āinwōt ro rej jitōnbōro nejin Anij, ro rej mour ñan Anij. Ijeḷā ke men eo kwōj ba enaaj aṃ. Ilo aṃ lōke im pokake Anij. Ilo Sam 72 im 13 eoon, ej bar kōnono ke Anij ej tūriaṃo ñan ro ri jeraṃōl im ro ri aikuj, im ej lọmọọren mour an armej. Anij eṃṃan, ej iọkwe kōj iien otemjej. Amen. Ke Paul im Sailas raar pād ilo kalbwin, erro ar pād wōt ilo tōmak eo aer, erro lōke Anij. Eñin kōjro rainin, epepen in ej arro. Ededeḷọk an toto ioon rebel an Paul ñan ak būruorro. Rainin, jej lo ke āinwōt an jọdikdik. Kaṃṃoolol Anij kōn rein nejid im rein me ilo aer pād wōt im tōmak Anij. Ekwe, kajjitōk ippān kōrā in rūkaki, engineer jān Kansas City. Jar kōn aolep kōṇaan kein ad im kobatok ippān men in joortak kein ad ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Jema ilañ ilo otemjej. Ṃool kōn juon iien eṃṃan. Koṃṃool kōn karōk kab plan kein aṃ. Koṃṃool Irooj. Remaroñ alikkar ilo awa in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn mour kab ājmour, barāinwōt kaṃṃoolol eok kōn wiik lōñlōñ, wiik eo ejeṃḷọk Irooj, raan lōñlōñ ko kwaar pād lale kōm, kōjeraaṃṃan kōm, kake am aikuj ilo jabdewōt. Ikōṇaan kaṃṃoolol eok Jema ilañ ilo ālikinḷọk raelepen rainin. Ejjeḷọk ilo kōttōpar ko aṃ, ilo plan ko aṃ, Anij Jema ilañ, ak eñin karōk eo aṃ, eñin pepe eo aṃ bwe kōmin maroñ in bar pād ijin. Ejjab ñan kwaḷọk kōm, ejjab ñan kwaḷọk ijo kōmij itok jāne, ak ñan kwaḷọk ta in me kōmij mour kake. Hallelujah. Kōm iọkwe in aṃ Anij Jema ilañ, emaroñ in kōṃṃan bwe Kōmin pād im rainin, itok im jutak ijin ippān rein otemjej ilo ānbwin aṃ ilo Huntsville, Irooj. Ikōṇaan kaṃṃoolol eok. Ejabwe naan, Anij Jemem ilañ. Ak āinwōt letok ñan eō iien in bwe in itok im ajewōj aolep men in aikuj otemjej. Im barāinwōt men in joortak kein, Irooj. Etto ijoke kwaar plan e rainin. Etto ijoke kwaar pepe rainin. Etto ijoke kwaar karōk e rainin. Im etto ijoke kwōjeḷā aolep aikuj ko an kajjojo bōro. Ilo ālikin rainin, barāinwōt baaṃle kajjojo. Ikōṇaan ajewōj ilo raelep rainin. Imaroñ jab jeḷā ilo kajjojo area. Ak ikōṇaan ajewōj ilo rainin, ilo lōñ eo im ilo tōmak eo, ke ejjeḷọk men epen ñan eok. Men otemjej kōmij jab maroñ e, Anij Jemem ilañ, kwōj ba kwō maroñ. Ekwe ikōṇaan lewōj aolep men otemjej ilo juon wōt ilo raelep rainin. Im ñe enaaj lōñ ilowaan ṃwiin, Irooj, im ej jañin ukok mour eo aō, tōmak bwe kwōnaaj bōktok ñan lọmọọr. Ejjeḷọk aō pereḷọk wōt ñan jidik bwe jabdewōt ta eo kwōj ba, kōmij ba enaaj aṃ. Ikōṇaan kōjeraaṃṃan aolep rein otemjej. Jar kōn rein otemjej bwe kwōn kōjeraaṃṃan er otemjej. Hallelujah. Eḷap peier ñan jerbal in. Kwōj juon Anij eṃṃan. Kwōj juon Anij ejjab ṃanwe. Kwōj juon Anij kwōnaaj bar kōjepḷaaktok ak kwōj ba elōñḷọk. Im ña ij tōmak kōjepḷaak eo aṃ im men in kōjeraaṃṃan kein armej rein renaaj likūt ijin ilo būruon lōñ eo, Anij Jemem. Ren lewōj kōn būrueir, Irooj, ilo rainin. Ña ij tōmak, Anij Jemem, naan kein aṃ kwōj ba 1 kōn 60, 60 im 1 kōn 3, ak eṃṃan, Irooj, taujin alen aṃ kōjepḷaak ñan baaṃle otemjej ilo raelep rainin, ro in renaaj eḷap. Ikōṇaan kaṃṃoolol eok kōn ṃaṃa im baba rein aṃ me kōm jeraaṃṃan kake er. Rein me aṃ kōjenolọk er, jeḷā bwe rej tōl eklejia kein an MBC. Kōm jeraaṃṃan kōn ta in aer. Im letok ñan er emaroñ in pād tauḷọk ñan kōm otemjej ro nejimān in resident bōro. Hallelujah, Jemem. Koṃṃool ñan baaṃle in an ri-kaki. Kōṃṃan bwe kōmin pād ijin. Kaṃṃoolol eok kōn baaṃle in an ri-kaki. Koṃṃool ñan ri-tikōn rein, Irooj. Rein rej jutak im jerbal in. Double, 3000 alen in Jesus' name. Koṃṃool kōn music, koṃṃool kōn youth, koṃṃool kōn aolep rein. Barāinwōt ro rej itok. Āindein aō jar ilo lōñ eo im ilo tōmak eo, Anij. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Amen. Koṃwin leḷọk ñan Jeova aiboojoj eo ekkar ñan etan, bōktok juon joortak im itok ñan iṃaan. Koṃwin kabuñ ñan Jeova ilo kwōjarjar aiboojoj. Music, letok juon alen. Bōktok joortak ko. Anij itok naan eo. Ij kōtḷọk bwe youth rein nejid ren wōnṃaanḷọk wōt im bōktok choir eo aer. Bōkḷọk choir eo aer. Kautiej youth rein im kabbokbok er. Lord Jesus. Ekwe, inaaj ṃōk jān jeem ilo imminene. Inaaj letok ñan Reverend in jemān bwe en ṃōk jān jeem. Ekwe, jekōn ṃōṇōṇō. Amen. Āinwōt jimjim ke ta. Iṃōn Jeova ej iṃōn kiki ṃōn jar. Amen. Bar juon alen Sunday in, raan in jar. Amen. Jān 12 awa lukkuun boñ ear jino Sunday. Im jino jeṃḷọk ilo 12 awa lukkuun boñ in. Eṃōj an Anij wōt. Jān ke ej maroñ ñan rainin, ñan jọteen in, ej an Anij. Joḷọk bōd bwe jab. Leḷọk kabbokbok ñan kōrā in tikōn rein aer tiljek im. Ij ba jān 12 awa lukkuun boñ ñan 12 awa lukkuun boñ in an Anij. Im jete en jej ñata, jete en jej kōjoror. Jete kōjoror in roñjake naan eo. Ak jete kōjoror in rọọl. Amen. Rainin an Anij. Amen. Ejjab arro. Jān Ṃande eo ñan Jādede eo arro kiki ri ṃōñā aolep kain. Rainin raan in jar. Amen. Jān jibboñ ñan tulọk eo naan jaar roñjake im Jeova raan in kabuñ. Im ñe jet eo ba, jined ñan 8 awa jọteen in, unin ej ba jab, an rainin. Amen. Ej pād ilo jikin jenaaj, jekōṇaan pād ñan jab kattoto, waḷọk ñan jekōṇaan pād ñan jikin tikdik kaṇ, ea waḷọk ak, ejjab arro rainin. Im ḷak kōṇaan in ej ḷōmṇak. Kwaar ta inne, kwaar ta raan eo juon. Ak eo bar kōḷḷā kuṇaan kōto in ij kōḷḷā lukkuun. Amen. Ṃan eo an kōḷḷā. Amen. Bwe jen leḷọk bwijin kabbokbok. Juon ḷaddik in Mājro. Im ñan mootḷọk Mājro. Im utūrōk im nabōj ilo būruō. Ej ba ejjab ri Mājro. Ej ba ej utūrōk im nabōj. Ettōr ri-kwōn ej bōktok naan eo eṃṃan ñan Anij eo jibboñ in rainin bar kaṃṃoolol bwe emaroñ meñe ej dibik, ej dibik ñan e. Ak ṃōṇōṇō in itok kwaḷọk ta eo epād ilo būruō. Im aerro rainin, aerro rainin. Ej ba, eṃṃan kōrā in rūkaki ṃōttan bwe en kwaḷọk an Anij in. Ilo beginning ej tōmak ilo teamwork, eh? Tag team. Ekwe, jemaroñ ke leḷọk kabbokbok im welcome Pastor Rico. Ekwe, welcome. Ekwe, jibboñ aō buñūn in eṃōj jar aṃ pepe. Iban bwilōñ, ñe kwōn itōn ṃōñā bar. Bar kwōn ṃae. Ekwe, bar juon alen, iọkwe aolep. Amen. Amen. Koṃṃool ḷọk wōnṃaanḷọk ilo ad. Ekwe ṃoktata bar juon alen kaṃṃoolol Anij kōn karōk kein an reṃṃan. Juon Anij ej kwōjarjar juon. Ro maroñ pād ijin im ej juon nuknuk eo aṃro ioon Ballville ej nuknuk eo an rej jilñuul. Ejjab kōn jabdewōt unin ak kōn ke ekar ejjeḷọk aṃro kōtmāne. Pād ilo jab. Koṃ aṃro ilo jerbal ko bar aolep jāne. Eñin unin an nuknuk kein. Ekar bar jikattok. Jeḷā jeḷā. Ear jab eto jar aolep. Ak bar kọkoe Anij kaṃṃoolol. Rikaki rein kar. Ij ba, ekwe koṃro jetak, ij jetak. Kwōj jouj im letok anemkwōj ñan ña bwe in jetak. Koṃ ri. Ak eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj, eṃṃan, eṃṃan Anij ej mour ñan e. Ilo jerbal kein, ilo an spiritual wōn, jab kadikdik aer, im bōk. Jejeḷā ke karōk ko an Anij. Im āindein Anij. Eṃṃan bwe men otemjej ren wanlōñḷọk wōt. Anij ej jab bōjrak. Im eban bōjrak. Iar roñjake juon naan jān rikaki eo jema ear jiroñ tok eō. Ke iar ḷōmṇak in, ear lo aō ḷōmṇak in bwij. Etto. Etto ke juon eṃṃaan elukkuun aetok. Eba, ejjab ñe juon armej ej bōjrak jān jerbal in, jerbal in an Irooj enaaj bōjrak. It's still ongoing. Kōnke an Anij, an Anij men otemjej. Amen. Jab jerbal bajjek kōn kōṇaan ko ad. Jerbal kōn Anij kōn būruōṃ. Wōnḷọk itok, kwōj itok kōn būruōṃ ñan Anij. Wōnḷọk ḷōmṇak. Irooj eḷak reiwaj ke ej lo ḷōmṇak ko aṃ, ej lo būruōṃ. Ke kwōj juon armej in mour im jerbal ñan e. Amen. Hallelujah. Ṃōj ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk ij tōḷọk ñan Ania. My love. Ilo ba Ani ilo, kōmro etal im bōk kuṇaamro ilo ippān ro ilo team ilo. Ilo ba Ani aolep im ettōñ, ejjeḷọk juon ejjab ba, ejjab ettōñ, aolep armej im ettōñ. Kōnke ej meḷeḷe jemdoon eo ad im jān Anij ñan mour ko ad. Jenaaj āinwōt āliklik kake. Pālele jān Anij, ke? Amen. Amen. Bwe leḷọk ñan e bwe, bwe ej ba. Ṃokta jān aō bōk kuṇaō. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk. Ijaje ta eo pād. Raelepen rainin eṃōj an available ke ñan ñe ejeṃḷọk 10. Kwaar ke bōktok kijaṃ? Kwaar ke bōktok niṃaṃ? Kaṃṃoolol Anij kōn an eṃṃan. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk kile Anij. Im ej kōpooje mour kein ad wōj kajjojo raan otemjej in ad. Kaṃṃoolol mama im baba, Apostle eo Patrick kab Camila. Jekōṇaan ekkejel wōt ippāer ko ilo jabdewōt wa. Kōṇaan kōṇaan er ko. Barāinwōt kile Reverend rein jined im jemed ijin. Maroñ in kōtḷọk ijin jikier ro ñan team ekkā rej jeḷā kar ilo. Ḷain ko aṃ ke kōmeañ kar itōn itok im pād ijin ilo ālikin raelepen rainin. Ak jete ejeḷā ke ejjeḷọk kajjidede jān Anij. Amen. Amen. Ñan kwaḷọk aō kautiej kōjro, kwōn jimjim kōjro, barāinwōt ajri rein, rikaki rein nejierro rej jutak ilo er, eḷaptata bar tikōn rein. Im aolep rein me rej jutak ilo erro ilo jerbal kein, music barāinwōt. Lukkuun jeraaṃṃan. Elōñ iien ña ij testimony kōn mour in baaṃle, ak eṃōj an mootḷọk. Iban bar testimony kōn mour in baaṃle. Ikōṇaan itōn testimony ṃokta jān an ij leḷọk ñan rikaki. Ijoke ṃokta jān an ij testimony, ikōṇaan bwe en kar kōjañ tok juon al. Ewōr juon ete. Ewōr jiṃwe. Eaorōk. Kōm ar jab lo aenōṃṃan. Ṃae iien ke kōmro ej itok im kōṃṃan amro kāālōt. Ṃae iien ke Irooj ear kāālōt kōmro. Aolep men ko kōmro ar pād ie im raar lukkuun epen. Amro itok im pād ilo naan kein an Anij ej itok im kwaḷọk aolep men otemjej. Im ikōṇaan bōktok testimony in kōn mour in an kar rikaki in ṃokta. Jiljino allōñ in an kar nañinmej in pād ippān. Juon wōt arereik ilo ilikin. Ñe ij ṃōea keememejḷọk ilo allōñ in, jeṃḷọkḷọk May bwe in June. Im elukkuun kabwilōñlōñ kar wōt in ear pād ilikin rikaki in kōn ke ejaje maat kobban. Ak ke wōt in ej bōk jikin, ālikin amro kar jepḷaak jān Ebeye jān jerbal kein amro kar ippān rikaki, pād ippān rikaki rein reḷḷap jined im jemed. Kōrā in rikaki eo jined ṃokta im rikaki in kōmro ar jepḷaak ñan Mājro. Im rikaki in ear ioon ta in ej ba, wōt in ear pād ilikin iuṃwin jiljino allōñ. Ejaje maat kobban. Ke wōt in ej bōk jikin, rekar ba ña in jilu būrōrō, jilu maro. Ak keememej ke men kein ke reṃṃan ak ejjeḷọk aer kajoor. Ilōñ in men kein otemjej Anij. Im ikar jab ba ña ij wūnoiki, ak ikar baj pād wōt im jar. Aolep raan ña ij itok im al im nōbar. Al eo ikajoor al kake ilo an kar pād im babuḷọk im buñḷọk ioon kinen ejjab ṃakūtkūt kōn ke elukkuun eñtaan kōn nañinmej in me ear bōk jikin jiljino allōñ aetok. Im aolep iien ña ij itok im al kōn al in ej maroñ, ej maroñ. Ij jeḷā emaroñ. Im eñin emaroñ in jutak im likio ña ijin kōn iọkwe in an Anij. Jouj in an Anij. Plan in an Anij eñin emaroñ pād ñan rainin. Im āinwōt aō ba wōt in ejaje maat kobban, ear etal im to likakrak. Joñan an kar lukkuun to an wōt in pād ilikin rikaki. Etal im emaat an baaṃle in ṃweiuk. Emaat ṃweien ajri raṇ nejimro nuknuk. Emaat ṃweien ameañ nuknuk. Kōn an wōt in ñak bōjrak an. Ñan kakallọki testimony in. Allōñ in November men eo raar ba ña in etal ñan aelōñ in Ebeye bwe in tano juon mej ear ḷeo ippān eo jeiū. Rikaki in ear pād nañinmej, ear likūt im etal. Im ke ij etal im dedeḷọk aolep kain itōn jepḷaaktok, juon kōrā ej ba, itok ṃōk. Im ba ta eo? Io, next in line, ṃōk. Ear tok juon bwi ilo būruō im ba ejjeḷọk juon an Anij. Ejjeḷọk juon an armej karōk im pepe ioon mour eo an ṃokta, an Anij karōk im pepe eo an. Im ke itōn etal iar limlim rak im blanket im bōki. Im ke ij jepḷaaktok ñan kapijuknen in amro, naan eo ej ba ṃoktata, kwōj aṃ bwijerro kiiō, kwōj aṃ bōktok men kaṇe, kwōj men bwe ña in men. Ke ta eo iar ba jān lọmọọr, iar bōk jikin. Iar ba, kwō ban mej. Amen. Jete ejeḷā ke Anij ej karōk men otemjej. Jiljino allōñ, baj kōḷmānḷọkjeṇ kōn jiljino allōñ. Emaat, ejjeḷọk. Ak iar ba ta eo ij ba. Kwō ban mej. Ak ke ij itok elukkuun dọọl ḷọk, epiba, lukkuun piba. Im ālikin iien in, bwe kōmro deḷọñe iiō eo juon, ij ba ñan e. Ekwe, aolep men otemjej raar pād ilo iiō in, renaaj bōjrak wōt ilo iiō in. Jete ejeḷā ke lọñiṃ ej kōṃṃan bwe kwōn jeraaṃṃan, lọñiṃ ej kōṃṃan. Ta eo kwōnaaj ba enaaj aṃ. Ilo lōke Anij im tōmak. Im iar ba ñan e, aolep men renaaj pād ijo. Kōmij ro ej deḷọñ juon iiō kāāl kōn kāāl aolep men otemjej. Im ear bōjrak an wōt ie. Tọọr. Ij ba tọọr likakrak. Joñan an kar kōt bōlen ke tọọr likakrak. Ak jete ejeḷā ke ejjeḷọk men eo epen ippān Anij. Ij ba ejjeḷọk men epen ñan Anij. Ak bōjrak, lukkuun kajju bōjrak ejjab bar tọọr. Ñe kwōj lōke Anij im kwōj tōmak Anij. Ālikin iien in koṃ raar etal im taktō. Tōñal eo an ḷe kar ebōk jiṃa tōñal. Im raar letok juon jepḷọk kileplep in baj wūnoon tōñal. Ekwe jejjab kōjool taktō kein ad. Ak jete ejeḷā ke Anij ebar kaṃool. Ñe kwōj lōke taktō, ekwe ejjeḷọk arro kajjitōk kōn Anij in kōjro mour. Rej ba eñoul jiṃa, ebōk jiṃa tōñal eo, ebōk wūno kōn. Iar jibwe wūno ko. Im etal im joḷọk ilo bōlen kōlla eo ṃweo koṃ ro jibwe ie. Im ba men ko reban kōmour eok. Ak jete ejeḷā ke aṃ ba Jisōs enaaj kōmour eō ilo. Kōḷmānḷọkjeṇ kōn liin ear tọọrḷọk iuṃwin 12 iiō. Juon wōt wiik ak elukkuun jeṃjeṃ. Ak bar 12 iiō. Ekar ba ta eo ej ba. Ekar ba eḷaññe inaaj uñūr tōrerein in wūno in an. Amen ke? Ekwe eñin emaroñ lukkuun jutak ijin. Ijeḷā ke karōk kein ke an Anij, ejjañin jeṃḷọk an Anij kōjerbal. Im aṃro tok im bōk kuṇaaṃro ijin, koṃro jab ṃaanḷọk. Ñe koṃij pād ippāer, jerbal ippāer. Ak ta in an Anij ilo mour kein aṃ, men ej bar pastor eo im kōjeraaṃṃan kajjojo bōro ilo raar jerbal. Eṃōj ñan aō kōjeṃḷọk ekar jaje ke raar ba naan in ke mixed life. Eḷak jeḷā, kōmro ej pād ilo North Dakota. Ejeḷā rikaki in bwe ikar bwebwenato. Im ej ba, etke kwaar jab ba ñan ña ke rekar ba mixed life ña, iar dāpij ta eo an Anij. Ikar jab kōṇaan bwe in luuj jān Setan. Ej ba, wōn eo ear ba? Ej ba, armej ṇe rej kọọl tok kōjro ke eṃōj an jab. Ekwe ejjab ña eo. Unin an aorōk bwe jen jab uñūr ri kapit ro an Anij. Bwe men in aorōk an Anij. Jemaroñ jab jeḷā, ak ejjeḷọk ilbōk, ejjab kōj. Armej in me ear ba next line eṃōj an jab. Im ear lukkuun bwilōñ bwe elukkuun to jete ko iiō jān iien eo. Ak iar jab jiwōt, ikōṇaan ekkatak kōjerbal ta eo me ij ba. Juon wōt eoon ilo raelepen rainin imaroñ bōk kuṇaō ie. Kōn iọkwe in an Anij. Iọkwe in an Anij me ejjeḷọk kalijekḷọk. Unin arro etal im jab tōprak aolep aikuj ko arro, im unin arro ban tōpar aolep men otemjej. Kōjro jab jeḷā karkar eo an Anij ñan kōjro. Jete ejeḷā ke ear karreoikḷọk aolep men otemjej ilo jinoin. Ñe kwōnaaj lale ilo Jenesis ej ba ear kōṃanṃan aolep men otemjej im ḷak ṃōj in lewōj ñan kwe, bwe kwe kwōn irooj in aolep men otemjej rej mour. Im aolep men otemjej ioon laḷ. Amen. Hallelujah. Im juon wōt eoon ikōṇaan itok im bar kakememej ilo raelepen rainin. Ijoke ṃokta jān an wōnṃaanḷọk bōk jidik kuṇaō ilo eoon in. Jen jar. Jema ilañ ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool bar juon alen. Kōmij bar eñjake kōjeraaṃṃan in aṃ ilo raelepen rainin. Im ṃokta jān aō itok im bōk kuṇaō Anij Jema ilañ, ejjab kōṇaan. Ak ikōṇaan itok im bar kōttāik eō. Ikōṇaan itok im bar kōttāik eō ñan kwe. Pojak in jijet iturin neeṃ im bar roñjake aṃ bar kōnono ñan kōm. Eḷaññe kōmij itok im ṃōñā jān naan kein aṃ kwōj ba kōmin jeraaṃṃan. Kōmin ṃōñā jān naan kein aṃ kwōnaaj kalbukuk kōm jān jabdewōt wāween. Im ikōṇaan aje wōj ilo iien in bwe kwōn kōjerbale ñan kōṇaan im pepe eo aṃ. Ilo aō itok im share ta in Irooj ekar ilo būruō ilo raelepen rainin ñan armej rein aṃ ilo raelepen rainin. Aje wōj bar juon alen, inaaj ejjeḷọk ñaḷọk wōt ñan jidik ilo etan Jisōs. Amen. Ekwe kōpeḷḷọk bok eo aṃ. Eṃṃakijkij ad roñjake, eṃṃakijkij ad riiti. Ak Irooj ekōṇaan bwe jen bar kōnono. Juon alen ṃan ippa ke ba, Ij ṃōñā jān tebōḷ eo an, kalbubuken iakwe eo an. Jete ejeḷā ke ñe enaaj ṃōñā jān naan eo an Anij, epād ilo kalbubu eo an. Amen. Ekwe, 1 Korint 13 jebta. Āinwōt aō ba juon eoon eo me elukkuun iien otemjej jej riiti. Iien otemjej jej kōnono kake, jemaroñ jab lale bok in. Ak jemaroñ kōnono kake. Im ikōṇaan bwe kōjro en likūt mejaro ilo 1 Korint 13. Juon jabjek eo elukkuun eṃṃan ippa. Jemaroñ ke riit ilo ukok in mejaṃ. Riit laḷ wōj ñan juon ij ba kwōjeḷā ke. Im jea jen riit. Eḷaññe ij kōnono kōn lo ko an armej im enjeḷ, ak iakwe ejjab ippa, eṃōj aō erom kọpa ettōñtōñ, ak jimbọḷ eaeñweñwe. Im eḷaññe ewōr ippa bwe in ri-Anij, im ijeḷā men ko rettino otemjej, kab mālōtlōt otemjej, im eḷaññe tōmak otemjej ippa bwe in kōṃṃakūt toḷ ko, ak iakwe ejjab ippa, ej ba ta, ña jekdọọn. Im eḷaññe ij leḷọk men ko ṃweiie otemjej in naajdik ri-jerbal, im eḷaññe bwe ren tile, ak iakwe ejjab ippa, ejjeḷọk an kakajoor eō. Iakwe ej meanwōd im ejouj, iakwe ejjab juunṃaad, iakwe ejjab make kōmmejāje, iakwe ejjab jua, ejjab kōṃṃan men ko rejekkar. Iakwe ej kappukot men ko an, rejjab in kaillu e, ejjab ḷōmṇak nana. Amen. Jemaroñ ke bōjrak ijeṇe. Ej kab ṃōj ad riiti ijin. Ikōṇaan bwe kwōnaaj jidik kōn iakwe in an Anij me. Eñin me kien eo eḷaptata, eñin me ej iakwe. Ej ba, eḷaññe ij kōnono kōn lo ko an armej im enjeḷ, ak iakwe ejjab ippa, ej ba, eṃōj aō erom kọpa ettōñtōñ im jimbọḷ aeñweñwe. Eḷaññe ij kōnono kōn lo ko an armej ak ejjeḷọk iakwe ippa, ejjeḷọk tokjān. Imaroñ in kōṃṃan elōñ men in bwilōñ. Imaroñ kōmour ri nañinmej. Imaroñ kajutakḷọk tiṃoṇ jān ro tiṃoṇ remak ṇa ānbwinnier. Ak ej ba ñe ejjeḷọk iakwe, ejjeḷọk tokjān. Ak ej ba eḷaññe ewōr ippa bwe in ri-Anij im jeḷā men ko rettino otemjej kab mālōtlōt otemjej, im eḷaññe tōmak otemjej ippa bwe in kōṃakūt toḷ ko, ak iakwe ejjab ippa, ña jekdọọn. Amen. Iien otemjej jej roñjake ilo iien conference in, ej itok naan in tōmak ippān iakwe. Kōnke erro ej ekkejel wōt ippān doon. Iakwe im tōmak. Ñe kōjro kōj tōmak wōt, Ak ej jeḷā kar ro iọkwe. Ej ke jerbal tōmak eo. Im eñin Irooj elukkuun kōṇaan bwe jen mour kōn ta in me ekōṇaan. Iọkwe in an Anij en juon jān an laḷ in iọkwe. Bwe ñe laḷ in ej iọkwe, kwōmaroñ kōṃṃan bwijin bwijin men reṃṃan ñan armej eo ṃōttam. Juon wōt men jidikdik kwōmaroñ kōṃṃan ñan e, emaroñ jab bar iọkwe. Ak iọkwe in an Anij ke, iọkwe in an Anij ej meanwōd im ijouj. Iọkwe in an Anij ejjab juunṃaad. Iọkwe ejjab make kōmmejāje. Ejjab juwa. Amen. Im eñin men eo iar kōṇaan kōn bōk kuṇaō ilo jibboñin rainin, jere ta in epād ilo bōro ilo raelepen rainin. Kōn iọkwe in an Anij. Im ñan aō kōjeṃḷọke, lio ije ear lukkuun diñe eo, lukkuun diñe eo. Lukkuun ba ejjab jatū. Ikōṇaan tok wōt im kwaḷọk an Anij eṃṃan im an iọkwe. Ear lukkuun dike, lukkuun lōñ naan relukkuun eddo ear kwaḷọk ñan kōj. Joñan aer kōmmetak. Ebar riab in rūkaki men ro. Ak ke kōmro rūkaki in ej etal ñan Ṃajeḷ, etal ñan mej eo an rūtto ro, jinōmro im jeṃōmro im keetaḷọk wōt ñan Ebeye. Ein ṃaantata iar jibadeke. Ak ej baj pen men in jeorḷọk bōd. Ke elukkuun pen jeorḷọk bōd. Jemaroñ kwaḷọk kōn iọkwe in ak ewōr wōt ro jeid im jatid rej jab iọkwe. Im ke ij etal ñan aelōñ in Ebeye, iḷak jibadekḷọk ṃwiin kapijuknen in, leḷḷap eo ijin eba, lale kwaar kōṃṃan jab, jab pepe, baj pād wōt im aenōṃṃan. Ak ear jaje ta eo ilo būruō. Ke ña ij aikuj itōn jibadekḷọk im joḷọk aō bōd, jekdọọn ñe ejjeḷọk men in iar kōṃṃane. Epen ke jeorḷọk bōd ak ejjeḷọk men in kwōj kōṃṃane? Epen. Epen ilo mejān kanniōk im bōtōktōk. Ak āinwōt aō ba ejjeḷọk men epen ñan Anij. Im ke ij etal ijin iar jab lo raan eo juon iḷak tok, ej babu ioon couch eo iar etal im iọkwe, ejjab keroro. Iba ij bar etal im bar rọọl. Ak ke ij rọọl tok, ej rọọl tok ilo kōjām eo iar etal, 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 lukkuun bọkji. Bọkji tok, elukkuun ṃōk in kōjjaḷaḷe bwe en maroñ kepepej ña, iar lukkuun bọkji tok. Ikōṇaan bwe lukkuun atartar ilo ta in me kōjro ej mour kake. Iọkwe in me an Anij. Im ear lukkuun jañ. Ear jañ bwe ear kar lale ij jab etal im kōṃṃan jabdewōt, ear etal im kwaḷọk ta in iien otemjej ña ij kōṃṃan tok. Im topic eo in ikōṇaan mour kake. Im iar etal im lukkuun bọkji im joḷọk aō bōd. Ālikin iien in ej kōnnaan. Ālikin aō kar jeorḷọk aō bōd ippān, kōmro ej ilọk ñan Jepinjar. Im ri-pilen in jeimro ear lukkuun ṃōṇōṇō bwe ej ḷọk etan tōḷọk ñan Jepinjar. Jete ejeḷā ke ejjeḷọk men epen ñan Anij. Ekwe ñe ewōr men kwōj jelṃaiki, elōñ men kwōj jelṃaiki im kwōj ba epen, ij ba ñan kwe raelepen rainin, ejjeḷọk men epen ñan Anij. Iọkwe in an Anij ke Nejin Jisōs ear itok im toto ioon debwāāl juon wōt alen. Iọkwe in an Anij. Emaroñ in bōktok im jilkintok ilo nemāmein kwe im ña. Bwe en itok im kōṃṃan iaḷ in men otemjej, ta ko me ro jibwid im ro jiṃṃaad raar liāpe kōj kake, emaroñ in itok im kōṃṃan iaḷ in anjọ. Iọkwe in an Anij. Im iar lukkuun ṃōṇōṇō. Iar lukkuun kaṃṃoolol Anij bwe ijellọkin an kar lukkuun dike im an lukkuun kar ba ejjab iọkwe, bwe kijoñ an dike an kain kein ak ikar etal kōn ta in me ña ij mour kake. Ñan mour kōn ta in me ej kōnono kake. Epen ak jeṃḷọkin lañlōñ eo an Anij ej bōk jikin. Amen. Ekwe jen leḷọk bwijin, bwijin. Bwijin utiej, bwijin aiboojoj ñan Jemedwōj. Hallelujah. Ekwe jen bōjrak im kōtḷọk ñan Myla. Hallelujah. Ej ṃōṇōṇō in ba amen. Jab ṃōk bwe jej itok ñan naan eo an. Ewōr jememi ej ba jab ṃōk. Wōttukwōjej. Ewōr, unin an ij jutak ij bōk kūlu eo, ij bōk kūlu. Come on, Annie. Ewōr. Ij jab bar jar. Ij bar jar. Jemām ilañ, koṃṃool, koṃṃool āinwōt aṃ jouj im aṃ iọkwe kōm. Kōm jeraaṃṃan kōn kwe. Koṃṃool kōn aṃ pād. Kōm tōmak iien otemjej ke Irooj āinwōt naan ko aṃ. Jeḷā kōn maroñ ukōt. Ej ba kwō bar likūt kōm bwe kōmin make iaam iien dein. Koṃṃool, elukkuun obrak būruōm kōn jeraaṃṃan kōn kwe. Ejjeḷọk bar juon men in aṃ keeṃṃan aṃ kwe. Kwe wōt Irooj. Jouj ilo wāween eo aṃ ñan mour kein am. Eḷaptata ñan Anij eo ej kaṃṃoolol eok Reverend Jim Kean. Kōtḷọk jān ier ro an baaṃle. Koṇaṃ. Juon eṃṃan etan Roni. Jeḷā kautiej eok Irooj ilo mour in. Bwe eṃṃan laajrak in, kaṃṃoolol eok kōn Pastor Anne Beth, Camila, Odin aṃ Anij. Tōl in aṃ Anij ilo mour in an. Eñin kōm otemjej, kōm jeṃḷọk kōm maroñ kweilọk ippān doon ilo jọteen in rainin, kōn rainin. Koṃṃool kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs. Ekwaar jilkintok bwe en itok. Kōmaat an maroñ ñan kōm. Letok aolepen maroñ ko an. Itok im bōk eddoin metak ko eṇ kōrā. Kōm ko reḷḷap. Kālōklōk eok ioon barāinwōt. Dilaḷ ilo neen ilo aer kar wāween kate. Kakūnijnij eṇ. Ak ear jab bōḷañi lọñiin kōn kōm. Irooj koṃṃool. Kōm jeraaṃṃan. Lukkuun ṃōṇōṇō. Kōm tōmak kōn ḷapḷọk eo aṃ Anij, aṃ ekōṃṃan letok ñan kōm eddekḷọk. Ñan rainin ejjañin, kwō jañin bōjrak. Aolep men rej wōnṃaanḷọk wōt im wanlōñḷọk. Kōn ke ejjeḷọk enaaj bōbrae karōk ko aṃ Irooj. Ejjeḷọk enaaj pepe ioon pepe ko aṃ karōk ko aṃ. Jekdọọn wōn. Kwōj Kiiñ in kiiñ, kwōj Irooj in irooj, kwōj Anij in anij ro. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōm joor iien aolep jekdọọn. Jekdọọn ta. Ilo etan Jisōs, ajewōj kōm im armej rein aṃ. Jar wōt. Totak aolep eakḷe ilo bwidej ko reṃōkōṃ. Ijoko kālōklōk ko rej eddek ie tūṃbañi. Kōṃṃan bwe bwidej eṃṃan en pojak ñan naan eo aṃ Anij ej wōtlọk. Im enaaj jok, im enaaj jilu, im enaaj eddek, im enaaj kalle. Ilo etan Jisōs. Aṃ Master, kōjeraaṃṃan aolepen ajri rein, youth rein, deacon rein, aolepen rein, aolepen music. Eḷaptata rein rej jino ñan er jān eok Anij. Tōl in aṃ ñan ro rein aer. rej jibwe ankial. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Ij jiroñ aolep, aolep aṃ me rej jab ankilaaṃ bwe ren bōd ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Jar koṃṃool. Amen. Hallelujah. Ekwe, ear jino bōk juon iaan bok ko iar bōktok ñan e. Ekwe, iar baj itok bwe men eo in me eḷap karreilọk. Irooj ikōṇaan bwe in kōnono ñan eok. Kōnke iọkwe ke ejjab pidodo mour kake. Eḷaptata kōj ñan doon. Oktak ad iọkwe jān an Anij iọkwe. Keememej an kar toto ioon debwāāl eo. Jekdọọn ñe ear lukkuun jorrāān, ak ebar ba, Jema, kwōn jab ṃaaro er, bwe rejaje ta eo rej kōṃṃane. Amen. Ekwe unin ad lukkuun anemkwōj. An kar kōtḷọk iọkwe in reiḷọk ñan jān ñan ba, joḷọk aer bōd, bwe rejaje ta eo rej kōṃṃane. Ilo bok in Matu 6 jebta, 14 im 15 eoon. Ñe kwō jab maroñ jeorḷọk an ro jet bōd, Irooj ejjab maroñ jeorḷọk aṃ bōd. Emaroñ lukkuun. Ak ejjab ad eñ naan kein. Jisōs make ej kōnono. Ñe kwōj maroñ jeorḷọk an ro jet bōd, Irooj emaroñ bar jeorḷọk aṃ bōd. Amen. Eñin iọkwe. Kwō jab, iọkwe in an Anij ke eḷak jokwe ilo mour ko aṃ, ak jeban kea ta eo armej ej kōṃṃane ñan kōj. Amen. Ilo ijeṇ kōmro ej pād ie, juon armej ejjab ba eo. Maroñ in eba. Elukkuun lejān armej in jān ri mijak, aolep er in jeḷā juon rej jab mijak. Ej lukkuun illu ba. Eḷaññe elukkuun ibar jāde. Elukkuun illu a ibar jāde. Illu a ibar jāde. Illu a ibar jāde. Eṃōj ij jab roñ jān jabdewōt, ij jab roñ jān e, ak ej ba armej ro rej ba. Rej ba, ij kab lo juon armej jeṃḷọkin ri eo, pād eo ilo kōj. Ekwe ejjab kōn jabdewōt. Kōn iọkwe in an Anij me ej jokwe ilo kwe, im ej jokwe ilo ña. Amen. Kwōn kea, kwōn ṃaini ta eo armej rej ba ñan kwe. Ekwe, kwe nejin Anij jitōnbōro. Amen. Ilo bok in Sam, kōjeañ ṃōñlāne. 97. Ej ba, eṃōj, ilo 11 eoon ej ba, eṃōj ekkap meram ñan ro ruwānōk, im ṃōṇōṇō ñan ro ejiṃwe būrueir. Amen. Bar juon alen, wānōk in ejjab an armej. Wānōk in kwōj bōke jān aṃ tōmak naan eo an Anij. Amen. Kwōḷak lale ilo lōta ñan kwōḷak ej ba, tōmak ej eran wānōk eo an Anij. Im wānōk in ejjab kōn jerbal ko aṃ, ak kōn aṃ tōmak Irooj. Kiiō, kaṃṃoolol Irooj kōn kiiō, ej ba ear jab itok bwe en kọkkure juon iaan kien. Ear itok bwe en kajejjet kien. Kajejjet kien. Ear itok bwe en kōṃanṃanḷọk kien. Amen. Im kien ke eṃṃan, kwōḷak lale ke ilo Kalliṃur Ṃokta ke ej ba, men eo in ear itok ṃokta jān jouj kōn ke ear itok bwe en dāpij kōj ñan tōre eo Jisōs ej itok bwe en kwaḷọk aolep jeran. Amen. Rainin kwōj pād iuṃwin kein jouj, kein iọkwe an Anij. Anij iọkwe, im eo ejjab jeḷā iọkwe Anij, ejjab jeḷā iọkwe, ejjab jeḷā Anij. Bwe Anij iọkwe. Amen. Ilo 3 jebta ilo, 4 jebta ilo juon bok in Jon. Juon Jon, 4 jebta. Im ej ba, lale iọkwe in an Anij. Juon ṃōtta ri kilmeej koṃ raar bwebwenato. Ḷein ke ejjab Kūrjin a ej lōñ jikin jar, ej lōñ jikin jar. Eṃōj aolep iien aṃro ioon doon in Monday ṃōj in jar. Ej kwaḷọk tok ta kaṇ arro jab ioon. Im ḷak baj juon raan im ejejjet. Ear kar bar roñjake message in kōn iọkwe im ij ba, etan katak eo ḷe? Ej ba, iọkwe ri turuṃ im āinwōt kwe. Iọkwe Anij im iọkwe ri turuṃ āinwōt kwe. Im ij ba, eṃōj kwaḷọk lale, eṃṃan ke katak eo ḷe ba, eṃṃan aikuj pen. Ij ba, bwe ñe armej rej kōṃṃan naan kaṇ ke kwōn ke iọkwe er? Ij ba, e, ak kwe? Ij ba. Joñan an Anij baj iọkwe in me ej jenoḷọk ñan kōj armej. Joñan an aorōk iọkwe, rej ba, ñe ejjeḷọk iọkwe, jekdọọn ewi joñan aṃ tōmak. Jekdọọn ewi joñan aṃ kōmaat an maroñ. Ak ñe ejjab jerbal ilo, jerbal iọkwe, kōjeañ lale ilo bok in 1 Korint, 13 jebta. Ejjeḷọk tokjān ñan eō ñan jidik. E? Amen. Jen jab mijak ta ko laḷ in ej ba kōnke in juon an laḷ in operate jān an Anij operate ilo mour ko an. Im ej kab ṃōj adeañ roñjake naan in. Eṃōj ekkat meram ilo kwe im ilo ña. Eṃōj katōk meram eo an Anij ilo kwe. Im ilo bok in Jaam, ejja Jaam kein ej ba. Ilo an Jisōs kōnono ej ba, koṃ meram in laḷ, ilo bok in 5 jebta ilo bok in Matu. Ej ba, koṃ meram in laḷ, roñjake. Koṃ meram in laḷ. Ke eṃṃan ke jen riiti. Matu. Bok in Matu 5 jebta. Jen lale an kōnono, an Jisōs kōnono ijin. 14. 14 eoon. Hallelujah. Ej ba, ke elukkuun lale naan an Jisōs jeṇ ej ba, koṃ meram in laḷ, jikin kweilọk, jikin kweilọk eo ej pād ioon toḷ reban ṇooje. Lale naan ṇe, meram, koṃ meram in laḷ. Ej ba koṃ meram in laḷ, jikin kweilọk eo ej pād ioon toḷ. Lale naan ṇe ioon toḷ. Meram in an Anij. Ej kab ṃōj adeañ roñjake bar ilo allōñ ṇe an Devid. Eṃōj katōk ilo kwe im eṃōj katōk ilo ña. Im kōn meram in, iọkwe in an Anij ej tōrrōṃṃan. Ej ba, koṃ meram in laḷ, jikin kweilọk, ej pād ia, ioon toḷ ke laḷ in toḷ. Meḷeḷein ejjeḷọk men in epen ilo mour in, enaaj pinej meram eo an Anij ilo. Ejjeḷọk juon men enaaj kabōjrak pepe eo an Anij ñan mour ṇe aṃ. Job ej ba ilo 42 jebta ilo bok in Job, 2 eoon ej ba, ijeḷā Irooj, ejjeḷọk, kwōmaroñ kōṃṃan men otemjej, im ejjeḷọk enaaj demak pepe ko aṃ otemjeḷọk. Aolep ta eo Anij eṃōj an pepe kake, ejjeḷọk enaaj buḷake. Amen. Jen jab leḷọk kautiej im kabbokbok ñan Jisōs. Meḷeḷein ñe kwe ṇe im ña Irooj likūt eo ṇa ijeṇe, ejjeḷọk enaaj bōk eok jān. Kwe make kōn kāālōt ko aṃ. Ak Joshua ej ba, ak ña im baaṃle eo aō, kōm naaj mour ñan Anij. Amen. Ejjeḷọk emaroñ bōkḷọk jowi jikin amij ippaṃ. Ak ejjeḷọk emaroñ bōk eok jān karōk ko an Anij ñan mour ṇe aṃ. Amen. Iọkwe in an Anij, eḷak kalimjek kōjro, ejjab āinwōt an laḷ in kalimjek. Bwe ñe ibōd, jete eṃōj aer ba ñan er, ṃōttan ri kanaan waan ro reṇe. Jeje ilo Facebook. Ṃōttan ri kanaan waan ro reṇe. Kuni ko rej ikūrḷọk naan kaṇe an Anij, er ṇe. Koṃwin lukkuun lale armej ṇe. Bwe ejjeḷọk kobban bōran. Kōnono kōn bōr. Ijo Anij eṃōj an likūt ilān ippān juon armej. Amen. Ak Jisōs ilo 5 jebta ej ba, koṃwin ṃōṇōṇō ñe armej rej matōrtōr koṃ. Ba jabdewōt naan reṇe an ṃae. Ri-kab wōt kōn wōn? Kōn e Jisōs. E make ear ba ña wōt iaḷ, ṃool im mour. Im juon wōt jikin pukot ṃool, ej ippān Jisōs. Juon wōt iaḷ, ej ippān Jisōs. Jisōs. Im juon wōt mour indeeo, ippān Jisōs ej iọkwe. Amen. Irooj elukkuun iọkwe kōj. Elukkuun iọkwe kōj. Iḷak jino, ij jab ba elukkuun perfect ak kwōḷak lale ilo ālikin eoon in me kōjeañ lale juon Jon 5 jebta. Jete ej kijerro, jab kijerro. 1 Jon 5 jebta. Hallelujah. Ña ilo mour in iọkwe ilo, ij lale an iaan būruon koba ippān doon im kōṃṃani jerbal kein. Lale ilo bok in Galetia ej ba, jabdewōt men eo kwōj kōṃṃane, kwōn kōṃṃane ñan Irooj kōn būruōṃ. Amen. Jab pukot bwe armej ren lo eok. Kōtḷọk bwe Anij en lo bwe kwōṃṃan. Amen. Hallelujah. Ilo 17 eoon ilo 1 Jon 5 jebta. Āinwōt aō ba iọkwe in an Anij ke ejjab pidodo etal ie. Ak Jisōs make ear ba ñe kwōkōṇaan ḷoor eō, kwōn ineke aṃ debwāāl im ḷoor eō. Ejjab pidodo. Jab wōt ke ak elukkuun pen. Unin aō ba jejjab, ñe bwe ña ke ij kwaḷọk kōn iọkwe ke, ejjab eṃṃan, ejjab lukkuun, ak elukkuun katak kake. Ikōṇaan mour kōn iọkwe kōnke iḷak lale ke men eo in me ej ba, aolep kien otemjej rej kōjjel ie. Ej iọkwe. Kien ṃokta im kien ālik. Ej ba aolep men kein rej kōjjel ilo kien iọkwe. Ak ej ba ilo 17 ej ba, ilo men in iọkwe ej weeppānḷọk ippād bwe jen peran ilo raan in ekajet eo, bwe āinwōt e āindein kōj ilo laḷ in. Amen. Aolep men rej process. Okay? Aolep men Irooj ej jerbal ie. Kwōḷak lale ilo naan ko an ke ej ba, ejjab jeṃḷọk an liklik. Liklik, liklik. Ak men ej ba, weeppān in an ej iọkwe, ej jokwe ilo mour kein ad ke, jeḷak kajjioñ e, bar kajjioñ e, bar kajjioñ e. Scroll. Jeddekḷọk ñan aṃ peran ñan jelṃae ilo iien eo. Amen. Kwōḷak lale ilo eoon ṇe āliktata ej ba, im kien in ippād ñan e bwe eo ej iọkwe Anij en barāinwōt iọkwe jein im jatin. Ñe ewōr jeim ak jatin ko ad, ijeḷā ke kein iọkwe, kwōnaaj aikuj bar ḷọk, joḷọk aō. Bar keememej men in iar jab lukkuun meḷeḷe. Ḷadik eo jein ro ar dike doḷọk eo in. Ar dike eo ḷọk ippān buñbuñ. Aolep raan kōmro ej ḷein iere. Idik jān ae, joñan an tok ibūruō ij jab bar kōṇaan pād. Eṃōj. Elōñ iien ḷōḷāp eo jeṃamro kōṇaan ṃōk in lo aṃro ire keidi kōmro. Ḷōṃa etok, etke kwō jako leḷe, itok koṃro ire. Kōmro ire. Awe. Ḷein ar dike ḷọk eo im ar dike ḷọk, dike ḷọk eo ejaje kōnnaan. Eṃōj, ej kōnnaan kōn men in iọkwe. Ekar ṃōj maat baaṃle ko aṃ im etal im loḷọk lọjet ko rej ba kōttar iien eo an, kọọṃ. Ij erreo ilo aō birthday mejān. Eban maroñ kōnnaan. Ṃōj ke ña ke ij jañin mour ñan an Anij tōre in, ij jañin meḷeḷe kōn iọkwe. Rainin ke eḷak keememej ta in iar kōṃṃane. Ej āinwōt juon jeḷā. Iar etal im juon eo armej ear itok im ba, ṃōttan wōt kwe. Ij jañin loḷọk ḷein jeim ḷọk. Eṃōj iar jekjerak jerbal. Im jebar. Etal im bōkḷọk juon razor. Kōnnaan ñan e razor. Ij ḷak reilikḷọk kōn aō kar razor e. Ij karreo juon kōtaik kōtañ. Karreo turin mejān. Kaṃōṇōṇō turin mejān. Jeḷak aō bōk. Rainin ñe joñan aō jeḷā. Ak ṃokta jān an kar aō etan al eo. Ij roñ aṃ naan eṃṃan. E, ṃaṃa eo aō, ṃaṃa eo aō. Ej ba, koṃro jerkaṇe kōjeañ. Ij roñ aṃ naan eṃṃan. Ej kūruwaj eō, O Kraist. Amen. Lale Rut, jab ḷōmṇak kōn ta ko, ḷein lukkuun naan. Rej ba ear ko jaba, ko jaba an ṃōn jar. Ko ti, pen ko ḷe er Ṃajeḷ, ḷein lukkuun. Nana men ko. Ioon. Ak enana jaba. Kōjeañ kōnnaan wōt kōn iọkwe. Ñan ro rej jab iọkwe, jab inepata. Bwe Jisōs ej iọkwe. Ñe armej rej eojoon eok im rej kōjekdọọn eok, remaroñ kalimjek eok. Ke ta ṇe. Ak kwōjeḷā Jisōs, ewōr bwe etke nōṃba juon eo aō ṇe. Kwōḷak jutak e, kwōḷak ḷaklōk. Kwōjeḷā ḷaklōk kōnke Jisōs eṃōj an kōmaroñ. Kwōḷak ḷaklōk, kwōn jab ḷaklōk kōnke elōñ men ko ṃweiōñ im elōñ jabdewōt kwōmaroñ kōṃṃan. Ak kwōḷak ḷaklōk kōnke Jisōs ej jokwe ilo kwe. Amen. Kwōḷak etetal. Āinwōt ñe ba bwe ḷeḷeḷe, ak kwōlukkuun jeḷā jeje. Iọkwe an Anij. Anij ej iọkwe eok, im Anij ej iọkwe. Lale kwaar bwe kar ta ko kwōj kōṃṃani kōn jerbal kein an Anij, kōn ke kwōj jab jerbal kōn ke jen kiiō. Kwōj jerbal kōn ke Anij ear kūrtok eok ñan turin jān kiiō. Bwe kwōn kōmaat aṃ maroñ jerbal ñan Anij. Amen. Jerbal bwe Anij en lo eok. Jab jerbal bwe armej ren lo eok. Jerbal ñan Anij kōn būruōṃ. Kōn aolepen aṃ ḷōmṇak, kōn aolepen aṃ kajoor. Amen. Ekwe. Kwōj itok ñan kain jejjet. Jen kōjerbal jidik ñan. Praise Jesus. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. O, kaṃṃoolol ri-kautiej. Kaṃṃoolol kōn utiej eo. Jab keep up kōn jeḷā ko an. Kōṃṃan ñan ej pill eo. Eḷak jar eo, eḷak jar eo, ri-kaki ro jemād eo me reḷak. Wa, ejjeḷọk peñpeñ in an pill eo. Ejjab kōn ke jeḷā, kōn ke ej buñbuñ. Ṃan ej joñan kuṇaami ñan jerbal in. Jab bwe armej ro. Jerbal ñan Anij. Hey, amen. Wow. Ejjeḷọk ennaan eo ṃōñā ilo Jetōb. Tebōḷ eo an Anij elukkuun ennọ kobban. Amen, eh? Iọkwe. Kwōn rūkaki kōn iọkwe ñan bōk ippān, bōk, bōjrak, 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 bōjrak. Ilo ri-Ṃajeḷ. Iọkwe armej ro. Tōl wōt. Rūkaki im ba, jen no, jen ñan ba, no, kōn wūliej eṇ ba, iọkwe. Iọkwe, iọkwe. Ilo, ñe ilo 10 armej ṃaan āne eo, enaaj bōjrak im iọkwe aolep er. Leap year. Kwōj jorjor kwaḷ bwe ekōṇaan pim. Ej kanōk. Kwaḷ eo ej. Kwaḷ wōn e. Eṃōj ñe tōre in rūkaki ej kakkāāl ba, pād wōt wa in jab tur ña tur. Eṃōj, enaaj karbuj jerbal ko aerro. Joñan bwe eṃṃan mour kōn iọkwe. Elukkuun jejjet an kwaḷọk kōn iọkwe. Jeremaia, ilo bok in Jeremaia 31 kab 3 eoon ej ba, jān juon jikin ettoḷọk, Jeova ear waḷọk ñan eō im ba, iar iọkwe eok kōn juon iọkwe indeeo. Im ej ba kōn men in iar ippān tok eok kōn iọkwe eṃool. Amen. Ña ij roñjake naan in, naan in kōn ṃōn Jeremaia im ba, iar iọkwe eok jān ettoḷọk, iar iọkwe eok. Etke ear ettoḷọk? Kōnke kōj jaar ettoḷọk jān Anij. Jaar jab mour kōn iọkwe, jaar mour kōn kōṇaan ko an make. Ak Anij ej itok, ej bōktok iọkwe in, itok im letok ñan kōjro. Im ippān tok eok bwe kwōn kōjro epaake tok Anij. Bwe kōjro lo men in bwilōñ ko laḷ in eban letok ñan kōjro, im armej reban kwaḷọk ñan kōj. Ak ebōk wōt arro an Anij kōjerbal iọkwe in im, juon iọkwe kwōj tōpar tok. Eḷak ettoḷọk eṇ kwōj tōpar tok. Kwōj aje eṇ. Ak turin wa kwōḷak kotak e, kwōj ḷajab wōt. Eo ej, ear tōpar tok kōn juon iọkwe. Kōn iọkwe in. Eo iar iọkwe eok kōn juon iọkwe indeeo. Anij jekdọọn ta. Iọkwe in an ej pād ijin jān raan ñan raan. Kwōj deḷọñ ke, kwōj jab. Kwōj bōke ke, kwōj jab. Kāālōt in arro, amen. Aṃ im aō. Iban wōj in kāālōt ñan kwe im ba kwōn bōk iọkwe ṇe bwe elukkuun eṃṃan. Bwe arro kōṃṃan in naan in, naan in kāālōt ilo būruō. Kōn men in iar ipetok eok kōn iọkwe eṃool. Jeḷā etao. Baibōḷ make ej jiroñ ke Anij wōt eṃool. Aolep armej otemjej ri riab. Anij e wōt eṃool. Im ṇa kōn iọkwe in ñe kōḷmānḷọk eok an kōn rainin ba, Anij eṃōj an tok. Bọkwōj. Bọkwōj kōn iọkwe in. Eḷak bọkwōj. Eḷak bọkwōj. O, eḷak bọkwōj. Ear bọkwōj tok kōrā eo je, kōrā eo je. Bọkwōj tok kōn juon iọkwe. Jekdọọn ñe edik im kōṇaan ear bọkwōj tok. Im jab kōṇaan kōrọọke. Ak ear bọkwōj tok kōn juon iọkwe. Ear waḷọk iọkwe in ear deḷọñ. Ear diwōj jāne im deḷọñ ippān sister eo an im ear ukōt aolep ḷōmṇak ko an. Im ej juon an kajoor iọkwe in. Eñin iọkwe eo ear ukōt kōḷmānḷọkjeṇ ko arro. Ke Anij ear mej ioon debwāāl, ear bọkwōj tok kōjro ioon debwāāl eo. Im ba ij joḷọk aṃ bōd. Bōlen kein mej ej ba, ej ba ñan kōjro ba, joḷọk aō bōd. Ebajjeet ke Jisōs ej ba, Anij, ej ba ñan Jemān ba, Jema kwōn joḷọk aō bōd. Bwe rej jaje ta eo ren kōṃṃane. Iọkwe men in ear ba, nejū joḷọk aō bōd, itok ñan ippa. Amen. Itok kwōn jouj im joḷọk aō bōd, ta eo ear kōṃṃan ḷōmṇak ko arro ren oktak ñan arro mour ñan e. Anij ej juon Anij, ej jab juon armej eo me ej ṇooj men otemjej. Anij eṃōj an tok im kōjertak naan kein an ñan kōjro bwe ren kallimjeki im ḷōmṇak kaki. Im jab ḷōmṇak āinwōt an laḷ in ḷōmṇak. Jab ḷōmṇak āinwōt ro jet rej ḷōmṇak. An ḷōmṇak āinwōt Anij ej ḷōmṇak. Āinwōt e. Amen. Jete Kūrjin naan ṇe? Āinwōt Jisōs. Ejjab āinwōt armej. Naan in Christian āinwōt Jisōs, Christ-like. Āinwōt Jisōs. Ejako aṃ āinwōt mour ñan laḷ in. Kwōḷak mour ñan laḷ in, ejjeḷọk uwaak ej waḷọk. Kwōḷak itok im āinwōt Jisōs. Ej mour kōn iọkwe in an Anij, joḷọk ta. Men in bwilōñ ko an Anij rej waḷọk ilo mour kein ad. Bwe kōnke jej iọkwe Anij. Eñin ij kōnono ñe kwōj iọkwe ro jeim jatim jān Anij, kwōjab kar ñan jerbal in an Anij. Kwōj jañin kar. Ro ba, jet ro ba, Irooj kwōn kōtḷọk er bwe in ilen kalliṃur jeṇ. Im ij jemen. Itok ear, kwōn kōtḷọk er bwe in ilen kalliṃur jeṇ. Jisōs ej ba, kōtḷọk bwe ro ri mej ren kalliṃur aer ri mej. Kōtḷọk bwe, a jema. Ej ba wōn ear ḷōmṇak kōn jema eo emej im jinō eo emej, ej ba, kōtḷọk bwe ro ri mej ren kōtḷọk. Ro me rej jañin mour ñan Anij. Jisōs ej kōnono kōn ro rej jañin mour ñan Anij. Ke ro rej mour ñan Anij, ke ro ri mour, ke ro ri mej, ke ro ri mour, ri mour. Iban kōjerbal naan in kōtḷọk ro ri mej bwe ren kōtḷọk ro ri mej ñe mama, baba, sister, brother rej jako. Rej jab ri mej, rej ri mour. Amen, eh? Iọkwe in. Iọkwe in. Eṃool. Ejjeḷọk etao ilowaan. Iọkwe in an armej. A brother, joḷọk aō bōd. Ro tikōn. Eṃool bwebwenato. Rej ba joḷọk bōd. Tikōn eo ej bar ḷọk tikōn eo, brother, joḷọk aō bōd. Iññā ak iban mootḷọk men eo kwaar kōṃṃane ñan ña. Ejoḷọk bōd? Ejjab. Ejjab mour kōn iọkwe. Ak mour kōn iọkwe ej etal ioon problem. Amen. Kwōḷak etetal, kwō etetal ioon dekā. Kwō etal ioon wūjooj. Ekwe enañin aṃ etal ioon problem ṇe im kōjerbal iọkwe. Kwōḷak letok retak iook, ejjeḷọk wūjooj. Aolep pellaḷ. Amen. Kwōḷak letok retak, ejjeḷọk matōrtōr. Ejjeḷọk dike, aolep en pellaḷ. Kwō juri im etal ioon. Amen. Kwō jekjek mour in an armej ro nejin Anij mour. Etal ioon problem. Hallelujah. Music, go ahead. Hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Kaṃṃoolol Pastor Riku Kateri. Bwe emaroñ kūr in rot in, bwe emaroñ itok im bōk juon naan eṃṃan. Im ri jim jenjen ro jān Juda, jenjen nejin Riku, nejin Kateri. Im invite aolep, ij kōjeḷā ke alikkar. Kōj wōj jujen pād ilo iien ṃōn. Irūttok ke ej inne ṃōn. Ri-Jim Kateri, rūttok. Amen. Ewōr juon iọkwe ijeṇ. Ejako Aijek, bwe jen jako. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Ij iọkwe eok. Ij iọkwe eok. Eḷap men eo ej ba, I love you. Love. Im wōṇāān etal juon. Yod ilo lae. Im tikōn eo, mayor eo, policeman eo, captain eo, rej tōl ṃaanḷọk ḷọk eo. Im ri pālle eo ḷọk, ri otok, ḷoon eo ej kōtḷọk yod eo. Im ri pālle ba ḷoon. Policeman eo ba, "Love." Ej ba, "Iọkwe." My name is policeman, my name is captain, my name is mayor. Ekwe, iọkwe im kōnono kake. Amen. Bwe ejjab bar ta. Būroṃōj ak emaroñ bar ba iọkwe. Eḷap ta in iọkwe, love. Amen, amen. Ilo mour in, jej etal kōn iọkwe. Amen. Ilo mour in, Anij ear itok kōn iọkwe. Ilo kar bōk kōn rūkaki in ba iọkwe, iar etal im ukōte. Amen. Eoktak. Ak ippān Jisōs ear itok im ukōte. Bwe en kwaḷọk juon iọkwe jān e ñan ña. Ak ilo kar bōk kōn rūkaki, ij kōbōjbōj ñan e. Kwōj lale ta? Kōṇaan ta? Ekwe, kōnke ej kwaḷọk aō iọkwe. Amen. Ak Jisōs eḷak kar itok, ej itok kōn juon iọkwe eo me ej bar kōbōjbōj ñan nejū jab inepata. Ta eo ṃae aikuj? Ta eo kwōkōṇaan? Ta eo kwōkōṇaan bwe in kōṃṃane ñan eok? Aolepen men kein raar waḷọk ilo iọkwe eo an Anij ñan kōj. Amen. Jijet tōña eṃṃan. Ekajet eṃṃan ke? Ṃool men in. Kōṇaan juon men kwōj pukot. Anij eḷak kar kōṇaan kōjeañ, ear wanlaḷtak im pukot kōj. Ḷōmṇak kōn utiej in an Anij. Wanlaḷtak ñan laḷ im ba, ekwe, nejū, itok ñan ippa. Itok. Itok bwe in kwaḷọk men ko reṃṃan ñan kwe. Iọkwe. Ij iọkwe eok, ij iọkwe eok, kalbubuk kōn iọkwe eo aṃ, ij iọkwe eok, ij iọkwe eok, kalbubuк kōn iọkwe. Jen itok ippān doon. Aṃ, ij iọkwe eok, ij iọkwe eok, kalbubuк kōn iọkwe eo aṃ, kalbubuк kōn iọkwe eo aṃ. Ij iọkwe eok, ij iọkwe eok, ij iọkwe eok, kalbubuк kōn iọkwe eo aṃ, ij iọkwe eok, ij iọkwe eok, kalbubuк kōn iọkwe eo aṃ, ij iọkwe eok, ij iọkwe eok, kalbubuк kōn iọkwe eo aṃ, kalbubuк kōn iọkwe eo. Ij ṃōñā, ij ṃōñā jān bōkbōk eo aṃ, kalbubuк kōn iọkwe eo aṃ, ij ṃōñā jān bōkbōk eo aṃ, kalbubuк kōn iọkwe eo aṃ, ij ṃōñā jān bōkbōk eo aṃ, kalbubuк kōn iọkwe eo aṃ, kalbubuк kōn iọkwe eo aṃ. Ij kobaik eok, kalbubuк kōn iọkwe eo aṃ. Ij kobaik eok, ij kobaik eok, kalbubuк kōn iọkwe eo aṃ. Ij kobaik eok, kalbubuк kōn iọkwe eo aṃ, kalbubuк kōn iọkwe eo Elukkuun buñbūruon bōk al ñan e. Elukkuun ṃōṇōṇō bwe ro doon rej kautiej rej al ñan e. Ej ekkāke ilo ej pād ie, ṃōk ej ekkāke ilo ej ṃōṇōṇō. Anij ektōl bar juon Anij eo ej ṃōṇōṇō. Ṃōk jej bōk ad ṃōṇōṇō jān ippān. Jej bōk ad lañlōñ jān ippān. Im ej ṃōṇōṇō kōn ñe jej koba ippān doon. Jaar roñjake ta eo ej ba, Eṃṃan Jisōs, Anij eṃṃan. O Anij eṃṃan. Jen kwaḷọk an kautiej. Iọkwe in ej juon. Elukkuun ej juon, juon in. Ña im Toma Irooj ikōṇaan pād ilo iọkwe in. Ikōṇaan mour kake. Iọkwe in wōt ak Anij ej joḷọk naan in, ej joḷọk aolep kain. Kōnke bwe iọkwe in kōn aolepen bōro im kōn aolepen. Ewōr nañinmej ejako. Ewōr problem ejako. Aolep men iọkwe in ej kōtmooje im booje ñan kōṇaan eo an Anij. Im ejjeḷọk problem ilowaan. Im kwōpād ijin mour, kwōj jañin mour kōn iọkwe in. Ruo men, jouj im ilọk. Jouj im kōṇaan jipañ ilo jab. Kwōpād ke? Kwōkōṇaan ke mour kōn Anij kōn iọkwe in? Anij ear jab kea. Jidik tok juon nejin bwe kōn an Anij iọkwe. Bwe kōjro, me kōjro mour ilo mour ilo laḷ in, ear jidik tok Jisōs bwe en kaiur kōjro jān mour eo ejjeḷọk kobban, me ejjeḷọk uwaak ie, ñan juon mour eo eobrak kōn iọkwe. Kwōpād ke? Im kwōj jañin leḷọk mour aṃ ñan Jisōs, kadeḷọñ iọkwe. Bwe ikōṇaan jipañ eok jibboñōn rainin, jouj im ilọk, jutak ilo peran. Jab mijak, jab āliklik, jab jook, itok kōn peran. Kwaḷọk aṃ kōṇaan, kōṇaan aikuji Jisōs ilo jibboñōn. Kwōpād ke? Jouj im jab kea ñan jabdewōt. Ij kōttar eok. 1 minit. 1 minit ij kōttar. Hallelujah. Jouj im itok. Jouj im peran. Peran im wōnṃaantak. Ekwe kwōj kile jañin mour iọkwe in an Anij ilo kwe. Ekwe juon iien. Jutak ilo etan Anij in. Kwōj jañin kwe. Raan in, raan in, iien mour. O, ilo Kōpeḷḷọk tōre rein kwaar bōktok armej. Ippāertok armej ñan jerbal eo aṃ, ñan kappeiki erro kōn kwaḷọk ilo ijo jikin jerbal eo aer. Ij kūr juon. Juon naan eṃṃan kwōmaroñ in likūt ilo būrueir im share ñan kōm ilo Pingvin Huntsville. Juon naan kōmij aikuji im mour kake. Jeraaṃṃan aolep armej rein raar itok jibboñōn in, ro raar jab maroñ, ro raar maroñ. Bōktok kōm ippān doon ilo juon pepe im juon ḷōmṇak. Im mour ñan eok Anij ilo raan kein rainin, lutōk jeṃḷọk in. Ṃool kōn Pastor Riku, rein raar ṃae, rein nejier im jibwier barāinwōt. Baaṃle in. Aet, Anij ewōr plan, ewōr karōk ko reṃṃan jutak ilo jar. Im bwe karōk eo aṃ Anij en alikkar. Kōnke eṃṃan im jejjet. Jeraaṃṃan, jeraaṃṃan aolep. Jeraaṃṃan kōn etan Jisōs. Jemem eo ilañ, im kōj